Hepinize merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 22'nin ikinci sezonunun yanlış hatırlamıyorsam dördüncü bölümdeyiz. Şöyle en son hatırlarsanız arkadaşlar şurada havuç çekmiştik ve sonunda ben buradaki havucu toplamayı bitirdim. Yani yaklaşık olarak arkadaşlar 3 saat civarı sürdü toplaması. Yani onun çok kısa bir kısmını videoya aldım. Biraz başlarda, biraz ortasında ve sonunda bir videoya aldım. Onu da hızlandırma olarak hazırladım. Siz şimdi o hızlandırmayı izleyin. Kısacık bir hızlandırma olacak zaten. Onu izleyin, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, hızlandırmayı izlediniz zaten. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. O hızlandırmada da görmüşsünüzdür zaten. Yani bu havuçları biz çok uzak bir kısma götürüyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Yani gerçi hızlandırmada tam belli olmuyor ama şurayı bir otomatiğe alayım şu arkadaşı. Yine şöyle gerçekçiliği bozmadan nereye gidiyoruz? Tam şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Orada tren istasyonu var. Bu ürünleri ben tren istasyonunda biriktirdim. Yalnız şöyle bir şey var. Bir kere bir şey römork dolusunu yanlışlıkla sattım. O yüzden yani paramızda biraz artış oldu ve sonrasında işçi masrafı vesaire yakıt masrafı derken birazcık geri düştü. Onu da yanlışlıkla nereye sattım? Aynen şuraya sattım. Burada çorba fabrikası yazıyor. Benim aklımda şöyle kalmış. Ben önceden yani bu havuçların vesaire ilk geldiği zaman bir bölüm çekmiştim. Tabi bu seriyle alakası olmayan bir bölümdü. O bölümde havuç fabrikasını pardon çorba fabrikasını satın almamız gerektiğini ben unutmuşum. O yüzden bir römork çöpe gitmiş oldu. Yani çöpe gitmiş olmuş demeyelim de ucuza satmış olduk diyebiliriz. O açıdan şimdilik de onu da şuradan hemen göstereyim. Neredesiniz siz havuçlar? Şurada. Yani tam olarak 100 tonluk. Şimdi de elimizde 7200 ton daha var. Yani litre diyelim biz ona. Litre mi diyelim? 7,5 ton mu diyelim? Her neyse işte. Şurada da 100 bin litre yani 100 ton diyebiliriz ya. Normal şartlarda. Şimdi şöyle yapalım. Ben şöyle göstereyim. Burası bayağı uzak. Ben bir hızlıca şuraya gideyim. Hemen orada kaydı tekrar açacağım. Şimdi buraya geldim. Bu videoda ne yapacağımızı söylemeyi unuttum galiba videonun başında. Belki söylemiş de olabiliriz ama muhtemelen söylemedim. Kapak resminden anlamışsınızdır zaten. Yine bir borç batağına gireceğiz.
önceki seride olduğu gibi. Yani böyle şeylerle beraber, ufak traktörlerle beraber birazcık zorlanıyoruz. Ve de şeyden de çok zorlanıyoruz. Bunu tekrar otomatiğe alayım ben. Kendi biraz ilerlesin. Daha sonra bunu şey yapacağım. Hatta şöyle yapalım, bir saniye. Bu böyle gitmez kendisi. Şuradan abim, ablam ya da her neysen işte. Bu aracı bana şuraya kadar getirir misin? Teşekkürler. Şöyle bir şey yapacağız. Hazır elimizde bu traktör varken. Tabi bu traktörü satmayacağız. Elimizdeki, yani şu havuç, neydi bu? Havuç toplama makinesini direkt satıyoruz. Hani şöyle bir şey var. Yani şunu da söyleyeyim. Yani büyük makinelere geçene kadar bir daha havuç ekmeği, havuç biçmeyi kesinlikle düşünmüyorum. Buranın satım yeri neresi? Şunu bir şuraya bırakalım. Şunu da bırakalım buraya. Gerçi bunları ilk önce şey yapsaydım, belki daha fazlaya satabilirdik ama yani tamir edip onarıp boyadığınız zaman daha fazla ücrete satabiliyorsunuz bunları. Bilginiz olsun. Şimdi son olarak bunu da getirdim arkadaşlar. Yani belki getirdiğim kısımları kesmişimdir. Tek tek getirdiklerim oldu bunları, bilmiyorum. Belki koymuşumdur, belki kesmişimdir. Yani videonun uzunluğuna göre bakarım ben ona. Şimdi buradan, buradaki ürünlerin hepsini satacağız. Bunlar ne kadar para veriyor bana? 15.000 mi veriyor? Tamam. Tamam, bunu da sat. İnşallah yanlış bir şey almayız da. Paradan olmayız yani. Şimdi abi, şu traktörü bir alalım tekrardan. Gerçi bununla işimiz yok da. Bu burada dursun şöyle. Biz şuradan bir tane orta boy... Aa, bizim paramız yok. Banka Bey, neredesiniz? Borç alacağız yani. Bize yaklaşık 200 bin e, motor için gerekiyor. Yani traktör için 100 160 mıydı? 400 bin liraya kadar bir çekelim yani. 260 bin lira bir çekelim kredi olarak. Şu muydu? Bunun aynen şu. Ama yani beygiri yükseltilmiş olacak. 230 bin liraya bunu alacağız. Lastiklerimiz de yani şöyle, bu nasıl lastik arkadaş? Yok, beğenmedim. Michelin olsun. Yani tekerlek ağırlıkları olsun. Tamam. Bunu bir satın alalım. 230 bin lira. Buna verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de mibzerlerden. Yani şimdi şöyle baktığınız zaman şu 6 metre ve benim istediklerimi yapıyor. Bu da 6 metre. Yani biri 109, biri 120 bin lira. Şu da 8 metre. Yani arasında 40 bin euro diyelim, 40 bin birim diyelim biz ona. Fark var. Bunu almaya değer mi? 40 bin lira için. Değer ya. Tamam. Şimdi bunlara plaka girmiyorum da belki daha sonra ayarlarız onları.
Böyle yeni ürünlerimiz hayırlı uğurlu olsun. Bundan bir inelim. Böyle göstereyim size. Şimdi ben bunu çekebiliyor muyum? Yok, şu an tutamıyorum şeyden dolayı. Herkül modunu kurmadığım için. Neyse, onu da bir ara kurarım ben. Şimdi şöyle ilk marşı da verelim. Böyle güçlü traktörlerle başlayalım. Şimdi borç ödemeye çalışacağız yani sürekli. Bir de 3 tane traktörümüz oldu şu an. Bilmiyorum, belki bir tanesini satabilirim ama o konuda çok emin değilim. Şuradaki şeyi de dolduralım. Ha, bir de bizim şeyimiz vardı, bak orayı söylemeyi unuttum ben size. 100 bin. Aha dur, şunun içine gerçi işçiye verdiğimiz zaman işçi kendisi zaten satın alıyor ya, bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hatta şöyle yapayım. Ben şurada arkadaşlar bir 2 dakika bir kapak fotoğrafı alayım. Hemen geliyorum. Şimdi kapak fotoğrafını hallettim. Tam şeyden bahsediyordum. Orayı söyledim mi hatırlayamadım ama yani 100 ton bizim şeyimiz var. Nedir ismi? Havucumuz var. Şöyle bir şey var. Şimdi ben tarlayı ektireceğim. Bir de şeyi de merak ettim. Soya fasulyesi ekeceğim ben şu an. Çünkü soya fasulyesinin ücreti hepsinden fazla. Soya fasulyesi. Şimdi şöyle baktığımız zaman bu Haziran ayında yani en yüksek satış fiyatı. Şu an bizim elimizde kanola var. Tamam. Kanolayı Kasım'da satabiliyoruz. Şöyle şeyi de göstereyim. Havuç. Havucu da Aralık'ta satabiliyoruz. Şöyle yaparız. Ben şimdi bunu şuradan burayı gübreleme yaptırmıştım. Tamam. Konuşabildim. Buraya gübreleme yaptırdığım için önce bu tarlaya vereceğim işçiye. Daha sonrasını iki ufak birkaç iş var. Onları halledeyim ben. Daha sonrasını kendimiz yani elimizle ekeriz. Şuradan biraz geriye gel. Tamam. Abim, bak sana sıfır, ablam mısın sen? Tamam. Ablam bak. Sana sıfır motor verdim. Sıfır aletler verdim. Güzel çalış. Hadi bakalım. Elin kolun sağlık olsun. Şimdi şöyle bir şey de var. Ama gerçi onu şimdi söylemeyeceğim. Farklı bir videoda yapalım onu. Bir planım var. Farklı bir plan. Yani para kazanmak adına. O açıdan. Onları sonra yaparsak daha güzel olur. Şimdi düzenli çalışmaya çalışıyorum. Yani bize bir de şey de lazım ya. Tavuk çiftliği almam lazım. Bu tavuklar çok az. Yani yumurta vermeleri birazcık yavaş. Yani o yüzden bize bir tavuk çiftliği lazım. Tavuk çiftliği fiyatı ne kadar? Ona da bakalım hemen. Şuradaydı sanırım. Neredesin? Bak, arıları da yapabiliriz. En şeyi arılar aslında bu oyundaki. Yani hiçbir şey istemiyor arı. Sadece şeye koyacaksın bunu. Tavuklar nerede? Yani bunlar küçük. Bize şu lazım. Yani arıları arkadaşlar şunu alıp yani birkaç tane şöyle kenarlara attığınız zaman ama şeye yakın olacak. Tarlaya yakın olmasını istiyor. Sürekli bal üretiyor. Sürekli bal üretiyor. Ve siz o balları satabiliyorsunuz.
Ben neyi yapacaktım? Aklımda bir şey vardı benim. Başka ne vardı benim aklımda? Neyse, aklımdaki şeyi şu an hatırlayamadım ama. Şöyle yapalım. Bu işçiyi kovalım. Biz çalışalım birazcık. Birazcık çalışayım, birazcık anlatayım, yani planlarımdan bahsedeyim. Daha sonra da belki videoyu hızlandırma olarak yapabilirim. Ya da kesebilirim. O anki videonun uzunluğuna bağlı. Şu an video zaten 20 dakika civarı oldu ham kayıt olarak. Yani muhtemelen sizin izlediğiniz kısım da bu kısma yakındır. Çünkü çok fazla kesme falan uygulamadım muhtemelen. Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani bir arkadaşımız yorumlara yazmış. Ne yazmıştı? Yani ağaç kesmemi vesaire söylemişti ama ben onun yorumuna da cevap yazdım zaten. Yani şu an benim bulunduğum arazide ağaç yok. Yani ağaçlar çok fazla yok. Birkaç tane ağaç var. Yani onları da kessem bile zaten onlar bana pek fazla para vermez. Ki şöyle bir şey var. Bu 22'de yani ağaçlar çok fazla para vermiyor. Şöyle bir şey var. Ağaçların çok fazla para verdiği Farming serisi, yanlış hatırlamıyorsam 2015 miydi? 2015 serisi olması lazım ya. Yanlış da olmasın ama hatırlamıyorum. O açıdan yani şu an onu yapamıyoruz. İleride yapar mıyız? Yaparız. Bir tane tarla alırız. Sadece ağaç ekeriz oraya. Ağaç dikeriz. O arkadaşın dediğini de yapmış oluruz yani. Ama dediğim gibi şu an bir işlem ağaçlarla ilgili yapamıyoruz. Bir de diğer tarla demişti de hangi tarladan bahsettiğini Allah, kaçırdım orayı birazcık. Hangi tarladan bahsettiğini tam anlayamadım. Yani şu an benim iki tarlam var. Birisi 52 numaralı, birisi 53 numaralı. Bir önceki bölümde şeyi ekmemiştim. Yani şu an ekim yaptığımız tarlaya şey ekmemiştim. O da şu açıdan. Zaten iki tane traktörümüz vardı. İkisini de kullandığımız için yani hem ekim yaparken hem de hasat ederken diyelim. O açıdan buraya ekim yapmamıştık. Şu an bu iki tarlayı da zaten ben ne ekiyorum şeyi seçmemişim ki ya. Hay arkadaş. Şu an fark ettim. Cidden şu an fark ettim. Şu an biz buğday ekiyoruz. Şu an moralim bozuldu. Şu an cidden moralim bozuldu. Yani şurada tek sıra kaldı. O zaman şöyle yapacağız. Yani burası şeylere, tavuklara yem olarak ayrılacak. Yani yapacak şu an için bir şeyimiz yok maalesef. Ki muhtemelen yani yorumlarda yazmışsınızdır siz. Ben şu an fark ettim. Yani yapacağımız bir şey yok. Buradan alacağımız şey hasılat şeye gidecek. Tavuklara gidecek. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde burayı bitireyim. Belki hızlandırma koyarım diğer taraf için. Belki de koymam. Şu yandaki havuçları topladığımız yere de bu sefer dikkat ederek soya fasulyesi ekeyim. Hemen hızlı bir şekilde geri geliyorum.
Şimdi burayı bitirdik arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey var. Şu an aklıma geldi. Yani şeyin yarısında aklıma geldi daha doğrusu. Burayı yaparken biz buraya şeyden önce gübreleme yapmayı unuttum ben. Hani şöyle yaptığınız zaman bir önceki videoda da söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Yani ekimi yapmadan ve de ekimi yaptıktan sonra gübreleme işlemi yaparsanız veriminiz %100 oluyor. Yani o açıdan bu sefer ben şey yapmayı unuttum. Bu arada şunu da alalım şuradan. Ona neden almadın abi? Böyle yanaş. Tamam. Şunu da içine alalım da içinde dursun. Orada yer kaplamasın. Şimdi şunu bir istop edelim. Şunu alalım. Şuradan gübreleme işlemi için. Şimdi şöyle bir şey olacak. İçinde gübre var mı? Çok az var. Muhtemelen işçiye yaptıracağım. O da şu açıdan. Yani gübreye tekrardan para vermek istemiyorum. Yani sonuçta aynı şey. Yani ha işçi yapmış ha biz yapmışız. Ben yaptığım zaman sadece ekstra işçiye para vermemiş olacağım. Şu an tekrardan gidip gübre satın alıp o işle uğraşmak istemediğim için bu seferlik biraz tembellik yapacağız. Bu şekilde. Ve birazcık geriden başlatıyorum ki düzgün gitsin. Aynen. Gerçi biraz dışarıya taşırıyor ama önemli değil. Onu da şöyle göstereyim. Yani şu an gördüğünüz üzere %100 oldu burası. Çünkü burayı bir önceki bölümde gübreleme yaptırmıştım ben. Şu an burası %100 olacak ama şuradaki tarla, orayı da göstereyim hemen. Burayı yapmadık diye hatırlıyorum. Bak, verim bonusu %50 diyor ama gübreleme %0 diyor. Şuraya baktığınız zaman da gübrelendi %100. Verim bonusu da %95 olarak gözüküyor. Bu da şu yüzden verim bonusu. Yani yabani ot ve taşları kapattığımız için o açıdan bizde hemen %100'e yanaşıyor. Yani %95, %90 civarında oluyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde, muhtemelen burada hızlandırma koymayacağım, işçiye vereyim. Bu iki tarlayı da hızlı bir şekilde halletsin. Hemen geri geliyorum. Şurada bir araya girmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım aynı hatayı yapacak mı burada? Aynen yapıyor. Ve bitirdi bak. Yani şurada tarlayı bitmiş olarak görüyor. Çünkü ileride direk var. Ve o direkten dönemeyeceğini düşünüyor yapay zeka. Yani halbuki şu şekilde gelse şuraya kadar, şu şekilde kapatıp, yani şuradan geri geri geldiği takdirde hani çok rahat bir şekilde dönebiliyor. Yani umarım yeni oyunda bunu düzeltmişlerdir diye artık düşünüyorum. Çünkü yani bayağı sinir bozucu bir iş. Yani siz işçiye veriyorsunuz bunu. İşçi yapsın. Yani siz yorulmayın. Yani siz arka planda farklı işlere koşturun diye yapay zekaya bırakıyorsunuz ama yapay zeka bazı yerlerde işlemi tam yapamıyor. O açıdan biraz sıkıntı çekiyoruz. Yani bunu ben diğer seride fark etmiştim. Onda nasıl fark ettim? Şöyle fark ettim. Her zaman %100 verimle yaptırıyorum. E, Bazı şeyleri hesaplamıştık yani. Tarladan çıkan mahsulün verimini ben hesaplamıştım. Ve her seferinde yani kendim her tarafı %100 yaptığım zamanı hesapladım. Daha sonra hep işçiye bıraktım. Ve işçi yarım yamalak yaptığı için mahsulden zarar ediyorduk yani biz. Abim işin bitti ya senin, daha ne uğraşıyorsun? Bir de şöyle bir şey var. Bir de şurada bir kontrol etmek istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam burada da bir yapay zeka saçmalaması yaşamışız.
Onu şeyde fark ettim. Kayıt dışında montaj yaparken fark ettim. Orayı muhtemelen siz hızlandırmada görmediniz ya da gördüyseniz bile çok az bir kısım görmüştür. Çünkü hızlandırmayı yani 10x'te sunuyorum ben size. Çünkü bazı hızlandırmalar 1 saat, 1,5 saat falan sürüyor. Yani az önce bahsettim ya 3 saat uğraştım diye havuç için. O açıdan bazıları çok fazla sürüyor. Şimdi lafı bu kadar uzatmamın şeyi burada düzgün yapacak mı? Bak bu da yapmadı. Yani maaşına zam işine son diyorum ya be. Yani onu hak ediyor bak. Şöyle dediğim gibi böyle gelip şuradan geri geri dönmesi lazım bu yapay zekanın. Çok basit bir şekli var ama maalesef uygulamıyor. Neyse burası bitsin hemen geliyorum ben. Şimdi burasını da bakalım bırakacak mı yarıda. Bak burada yarım bırakmıyor. Niye? Çünkü böyle yaptığı zaman işi bitiyor ve salıyor kendini. O şekilde yapıyor orayı. Yani bu taraftan da başlatsam aynı şekilde oluyor. Yani düzgün çalışmıyor yapay zeka. Umarım yeni oyunda düzelmiştir ya. Umut ediyorum ama hiç sanmıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Yine ben şöyle bir şey yapacağım. Şu arkadaşı şuraya bir park edeyim. Hatta şuraya park edeyim. Şöyle park edelim bunu. E, Şimdi az önce göstermiştim ya ben size. Aha nereden gösterdim? Şuradan. Havuç Aralık'ta demiştim. Soya fasulyesi neredeydi? Soya fasulyesi de Haziran'da. Bir de ben neye bakmıştım? Ben bir şeye bakmıştım ya. Havuçla yani birisini Aralık'ta demiştim. Ha, Aralık'ta şey var. Havuç var. Diğeri ben neye bakmıştım ya? Ha kanola. Kanolayı dedim muhtemelen. Orada belki şey farklı bir şey demiş olabilirim. Yani bunu da satabiliriz yani Kasım'da. Çünkü şey Haziran'daymış. Yani şöyle yapalım. Biz bir aralığa kadar gelelim arkadaşlar. Ben yine oyunu hızlandırayım. En azından şu 100 tonu bir satalım. Ha, o da şöyle bir şey var. Yani şu an zaten şu tren istasyonu 426'dan alıyor. Yani Aralık ayında da en yüksek yani 543 olarak gözüküyor ama bazen bunun üstüne de çıktığı oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Ha bak benim bir de şey modu bulmam lazım. Onu bilenleriniz varsa yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? Şu hızlandırma modunun yani 360'a kadar alabiliyorum ben. Oyunun bana el verdiği sonuç. Bunun daha hızlısı varsa yani yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ben de biraz araştırma yapacağım zaten. Şimdi oyunu ben hızlandırdım arkadaşlar. Yani önce hangisi olursa mahsuller büyürse mahsuller büyüdüğünde keserim. Mahsuller büyümezse Aralık ayına geldiğimiz zaman görüşürüz. Muhtemelen hızlandırma koymayacağım. Tam Aralık ayında biz görüşürüz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Aralık ayı demiştim ama Ocak ayına kadar geldik. Şöyle göstereyim. 596'ya kadar çıktı hatta 597 oldu ama tekrar düşüşe başladı. Yani şurada en son burayı gösteriyor. Yani az önce şurada çok yüksek gösteriyordu. Şimdi burada gösteriyor da ben anlamadım. Şimdilik yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle bir şey var. Şuradan neydi? 1000 dolara, 1000 euroya treni kiraladık şu an. Değil mi? Aynen. Tren neredeymiş bir bakalım. 2 küsür kilometre yazıyordu da. O tren haritada bile gözükmüyor yani şu an. Buradan baktığımız zaman tren yakında gelecek yazıyor. Sol tarafta görüyorsunuz zaten. 2,7 kilometre yazıyor ve yavaş yavaş düşmeye başladı.
Şu an haritada gözükmüyor. Tren gelsin. Biz devam edelim. Ha, şeyi göstereyim. Bu arada ürünler daha tam oluşmadı. Şu an onların olmasını bekliyoruz. Bir de kanola satarız demiştim ya arkadaşlar. Onu da satmaktan vazgeçtim. Şu açıdan neredeydi? Burada zaten yaklaşık 20 ton civarı var. 20 ton bile yok. Yani onu bir daha getir götür. Zaten depomuzda saklayabildiğimiz için şu an için erteledim satışı. O açıdan onu satmayacağım. Şimdi bakalım buradan bize ne kadarlık bir para gelecek. Gelen bütün parayla da borcu ödeyeceğim. Şimdi tren gelsin. Tren geldiği zaman devam edelim. Şimdi tren geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu trenin sesi niye çıkmıyor? Ops dur abi. Tamam da ben buna nasıl bineceğim? Bunun önü burası değil miydi? Abi benim buna binmem gerekiyor. Heh, böyle. Tamam. Bunun şeyi nerede acaba? Romorku. Kapağı aç. Ya bunun şeyi... Ha dur. Ops çok gittik. Biraz geri gel. Tamam şöyle dur. Burası değil miydi ya? Tamam işte burası. Abim bir ayarlayamadım şunu. Aklım sürekli ETS'ye gidiyor. Şunu kapat dur şurada. Tamam. Dolumu başlat dedim. Şimdi buradan havuç. Havuç doluyor değil mi şu an? Yani 100 ton havuç vardı burada. Hepsini alır mı bu? Alır herhalde ya. Aynen aldı. Tamam yaklaşık 108 ton. Şimdi biz bunu bana şu tarafı göstermişti. Bunu yani motoru çalıştır. Şu şekilde süreceğiz arkadaşlar geri geri. F1'i kapatayım da fazla yer kaplamasın. Şeyde. Bu şekilde geri geri gideceğiz. Şeye kadar. F3'e sabitlersem. Ama gerçi bu ileri gitmeye şey. Biz geri gideceğiz mecbur onu şey yapamıyoruz. Şuradan göstereyim. Ah geldik zaten satış yerine. Tamam bak. Böyle diyor. Satmayı istiyor musunuz dediği zaman. Aa bizim paramız kaçtı ya. 6000 küsürdü sanırım. Aynen. 90 euro kiralama maliyeti verdik. 64 bin lira para aldık. Tamam güzel. Hemen borcu kapatalım. Fazla faiz vermeyelim. Tamam. 1000 lira da bize kalsın. Şimdi şöyle yapalım. Zamanı bir kez daha hızlandırayım ben. Şu ürünler büyüsün. Hemen tekrardan geri geliyorum. Şimdi arkadaşlar soya fasulyesi oldu. Böyle göstereyim. Hasata hazır yazıyor. Yalnız şuradaki buğdaylar olmadı. Yani şöyle bir şey var sanırım. Oyundaki en hızlı olan şey sanırım soya fasulyesi. Yani şöyle yapabiliriz. Bir de şöyle bir şey de var. Yani en karlı şey de şu an soya fasulyesi. Çok fazla böyle
soya fasulyesi ekip tarlaları şey yapabiliriz yani. Parayı vurabiliriz. Onu biraz bir düşüneceğim ben. Belki bölüm arasında yani bir iki defa şey yapabilirim. Bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız. Ama şöyle bir şey de var. Ben yorumları bazen okumadan yani diğer bölüme geçtiğim oluyor. Bazen de tam yani video yayınlandıktan yaklaşık bir saat sonra falan 1,5 saat sonra yeni kaydı almaya başlıyorum. Yani duruma göre değişiyor tabii ki ama yani şu anlık böyle ilerliyorum. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bunu bitireyim. Şu an zaten yaklaşık 1,5 saat oldu kayıt. Sizin izlediğiniz kısım ne kadar olur bilmiyorum, onu montajda bakarız zaten. Kısaltabildiğim kadar bölümleri kısa tutmaya çalışıyorum. Yani bazen de yoğunluktan dolayı farklı oyunlar da geldiği oluyor yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani mesela siz bu videoyu muhtemelen Perşembe günü izleyeceksiniz. Yani çarşamba günü yetiştiremediğim için Fernbus videosu yayınlandı. Yani o açıdan seriyi merak eden arkadaşlar belki olabilir. O açıdan yani fırsat bulduğum zamanlarda çekmeye özen gösteriyorum. Yani kanalda farklı oyunları da atmayı bulunmasını istiyorum ve yani böyle devam etmek istiyorum ben. Konuşamadım. Her neyse. Şunu işçiye kitleyeyim ben. İşçi abim bunu devam etsin. Ben de şöyle yapayım arkadaşlar. Videoyu burada bitireyim. Bunun montajlaması vesaire yüklenmesi biraz zaman alacak. Onun için bunu yarın size yetiştirmeye çalışayım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.